Param, param. Yani beba. Hello friends. Tamo bo dress rok chumjak hinwi rok khe tini khe tongkha na. Tini khe chwng watwi sal bai he, watwi jephru se watwi pei pei wng si wngkhe ba kisa reels khailaigra hinwi boila kotor bai kisa jugalwi tongmani. Hingke boila kotor khe nok singo jugalwi tongkho, hingke ang khe kanwi chum bai ha, suit thubai ha tei burja da kaisa thujai kho ta ani. Burja thukha khe ani complete wnglai ha hai si. Wah, naidi. Hingke tabuk khe motamoti nwng khe ready wngbai kha de? Bo khe motamoti ready wngbai la ha. Hingke ang khe ta burja thukha hingke no ang complete wng sinai ta. Hakhe norok no tini no first time chwng chini panda ni pore o kwnwi khe reels khaini thanglai tongo. Hingke ta norok nai tongdi chini behind the scene rok. Watwi mang, watwi mang. Sinala hangke kisa. Reels. Nongni bagwi reels khaigra no. Reels bo. Couple reels. Kisa mo samung rok phainai. Dance rok. Samung rok phainai ta. Hingke first time ang asa ri rok chumwi mwsawani thangwi tongo. Asa din ni mwsajaya na chwng. Koi bosor kakha dance rok khaijaya. Kisa tini khe exercise bo wngtwtwi dance khainai dekha. Nwng le pai ha? Paija le. Le. Ani Godrej chikon sao phunuk rok sinai khe. Ani looks. Paya khode? Ha? Wah, yang hale. Sangkume ki so ne pachi no sa tati so. Wah, naidi bon design da wai khe khai khibi kha bo. Hai no siring khe mobile nai tong phuru nalka, jugal phuru nalka. Wah, tamo hai roba salai pai bo nung ba. Tabuk khe chwng sok paila ha, naidi, hale. Masa khe yang setup khai tongo. Hingke watwi bo sek sek si tini. Is, watwi sek sek so kosto khe khailai pai tonglaio chwng. Watwi se manjak tong hai hi, kwlai se tong ha watwi. Chini background naidi. Hai ta. So nai tonglai di. Tabuk khe joto setup rok khaibai gwi kisa rehearsal bo khailai la ha. Hingke rehearsal rok khaibai pore khe tabuk norok ni bwskango khai nai sinai, khai phunuk sinai ta. Hingke norok choya sak nai tong do, o video belai mwnwi kothok. Tei chwng rehearsal khai phuru bo chwng ma mwnwi lai sok ha. Hingke or jaga gan rok roya, rwchapmung rok roya ta, rwchapmung rok hingke copyright rok manjak thangnai. Hingke o video hingke bor jaga nuknai himale Instagram o se chwng danai chong tongo ta. Instagram SP Jamatia ba Sani Jamatia sokon norok nuknai. Norok chwngno support khaini muchung ha, chwngno hamjak la hingke chini Instagram o thangwi follow khai di, SP Jamatia no follow khai di, Sani Jamatia no bo follow khai di. Ke tei o reels no nai enjoy bi khai di. Tini reels kaisa ya kainwi khainwi phaijak, hingke norok thangwi nailai di ta. Ke tabuk phai di, nai nai nailai gra no. Video khe shoot khaiya kho, hai phano tabuk swrwngwi nailai phigra, tei rehearsal khai phano belai mwnwi kothok. Hai de na. Chwng naisinai, aswk di. O step no nukhe nini rok siwi thangnai. Bo tama rwchapmung bo. Yang hadi ko. One, two, three. Tama bo. Ler mani. Nini mo tisa hakhe ma kolnai. Hakhe ma kolnai tiksa. Ani ba chwla ni singkhe ba hakhe khaima tongnai ta kisa. Nini khe no pura no. Ba. Jawa khe. Kisa bo londi bo toi tha again sai. Ang bo toi thangjak nung khe aswk maya wng ta khe 2 foot khe basa maya khe salam maya wngnai ta. Timing go thoya khanai. Bo te waisa. Total waithang khainai, waisa khai ha. Te waini try khainai, te waini bisingo je rwngmani aswk kheno khai rwsinai ta, chwng ta aswk reels rok bo khaijiya ba, do. Ready? Ready. Ready. Ready, one, two, three. Jump parom. Jump parom, jump par, jump parom. Jump parom, jump parom, jump parom. Omo last o no, hakhe se ma khainai swkang. Khaimani pore last o si, khethang ma kolnai. Bwsa ma kolnai. Do, last. Last. Last, friends. Norok kisa ni bagwi nai tong si last. Last. Ready, one, two, three. Maya bini se no na so ne poso che na di. Kasi ni kosa si posa ni so sa si. Jamparam, param, jamparam. Jamparam, jamparam, jamparam. Hey. Tamo nang he friends. Hingke noro. Ani noro se sang nai tongri. Tei kaisa reels bo sang khainai khain chong tongo. Hingke O YouTube ma rok khe thik ta na. YouTube direct roi rok khe direct. YouTube roi rok khe direct nugwi thango ta. Insta o thang nai sri kosto khe friends. Tabuk khe kaisa reels khaimani bagwi ready wnglaijak. Eko boila naidi. Khe tabuk gan sara no bo mwsai phunuknai, hingke gan sara mwsamani pore khe chwng bono gan bai edit khaisinai ta. Bo hai ta. Do. Ready de? Watwi sei sei wai tong hi. Do. Ready? One, two, three. Te sing no, te sing chwng je rehearsal khaimani bono khai okolong khe do. Okolong khe ready? One, two, three. Hey. Acting ta. Khari. Boila bo doro ka. Bwskang rok hwnkhe na naiki khainai chong tong bono. Waisa tabok bwskango chini music video phai tongo do. Tani rokno sai rwsnai o vlog ni twi. Bwskang music video phai tongo. Oro jaga o bo naiki phano nai. Bono naiki chance nanai hai si. Hai nwng naiki namo sogdi sakadi. Ha? Gete boni botoi bo rwchapbo hwnkhe tei boni khorang rok bo ang to chole jak, norok chole jak, chole jak samaya hai phano norok bo chole jak nai ma kha khaio ang. Tani khe comment kwbangma phai ble. Ha basai boilani khorang hai dorma, dorma, dorma hi. Hingkhe bono singer bo khainai chong tongo bwskango. Hingkhe naiki bo nanai hi chong tongo. Wah! Naiki sing paila ka. Hingkhe tabok nai tongdi, boilano tangsa kisa gan rwcha rograno bo to mwsama jaga rok aswk rwngthaya sok kwrwi, hingkhe rwchapmung jaga rok khe bo rwchapmani jaga rok khe tongo do, khe tak bono rwchap laigrani. Do, boila. Sal thanda, tei watwi ru ru, tei selermani somoio ba kisa tangsa chwngno tangsa ya, mane odei chwngno rwchaui khwna rogradi, tei friends rokno bo rwchai khwna rogradi. Je boni Facebook channel o bo short short khe kainwi rwchaui damani. Bo belai ni views bo thangjak, tei o jaga kwbangma comment bo phaijak, khorang kaham bo baksa ba haya rok comment khai tongo ta. O comment haya khainai rokno belai belai khe dhonyobad do. Hingkhe tabok boni khuktwi tei kisa rwchapmung khwna lainai, tabok khe live wngkha ta, aphuru to music gwnang, buini gan play khaijak bo rwchao, hingkhe tabok khe live khwna laidi do. Hingkhe bwskango bo singer de wngma wngmaya, bo hai ta. Do, boila tangsa rwchai khwna rwgadi. Gan simaya le. Do jeno par rwchai khwna rwgadi. Ang de gan sai masa. Omo rwchai khwna rwgadi. Nwng se ani langma. Mono do. Tak to reels rok khaibai hamba, rwchapmung kisa rwchalaiwi. O vlog no mwthaga digi thangsinai ta. Tabuk boila kisa chwngno rwchai khwna nai. Do. Ha, chengla hing de. Do tang ja pas ni si, ang si sirik liya ble. Do, do, do. Ready, one, two, three. O jadu yo, nono kwrwi tongwi maya. Wah. Ang bai khulasa nwng chal kheno tongnani ani le tukha. Nwng se ani langma. Uff. Nwng se ani bebak. Buini khwnama hai ang le wano. Wah. Pogwi de thangno nwng de ano. Ha, kre kalang tumo. Kre kal hana bole boila ba. Ko, ko, kre kalang phunu kre. Kaya. Hingke ang sai rwsnai khe boni last ni go. Ani lang. Kaham khe rwchadi. Kaham khe rwchanai bono. Ani. Do. Do khe rwchadi. Ani langma. Ani langma ni saphang bebak aborok buini ya. Bebak nini se nwngno ani langma. Wah, wah, kya baat. Nwngno expression bo noi tongo. Than thik sang kolong khe. Nwngno ani bebak. Wah. Amo thos mo rwchapma rok bai le ale maile ma chanai jale ya. Bono le pura kuno. Hingke friends, o vlog no o jaga no mwthak lai sinai, duita reels khaijak, norok chwngno hamjakha, chajakha hingke chini Instagram o ta ani tai boila kotorni SP Jamatia boni hingke do, hingke ani hingke belai no Sani Jamatia, norok jotono sio. O jaga thangwi norok nailai di tei je follow khaiya khorok hingke follow khailai di tei bono bo khai di, like, ano comment, khaidi. Share, subscribe. Hingke o YouTube channel ni o video no bo share rok, like rok, comment rok khaibai jadi. Khaina muchung kha hwnkhe, maya tong kha hwnkhe. Hwnkhe o vlog no or jaga no mwthak lai sinai, video phai kwdwkma ba, omo no tini ni topic.